Takulandirani mu programu inanso ya Amayi Tingathe. Lero programu yathu yatitengera kwa Nkhonya boma la Mulanje. Kumene kuti khali tikucheza ndi eni ake a Crispin Metals. Iwowa ndi mayi ndithu, mayi ochilimika, mayi odzilimbikira. Ndiye tati timve nkhani yawo kuti iwowa kuti afike pamene alipa zinayamba bwanji. Amayi asungwana musatalikire, mukhale pompo timvere limodzi kuti wina pambuyo pa programu iyi athe kuphunzirapo komanso kulimbikitsika. Ineyo dzina langa ndi Rachel Joshua. Amayi Tingathe ndi programu yake. Tikulandireni mu programu yathu. Pathokoza kwambiri. Awuzeni tu amene akutionera apa kuti inu dzina lanu ndi ndani komanso mumachokera kuti. Dzina langa ndi Zone Crispin. Kwathu kweni ndi kuchenza kwa Lolo, mudzi mwa Lolo, tiyena nseta kucholo. Kwano ndakhala kwambiri kumanje kuno. Fufupi zaka 21 ndili kumanje kuno, ndabwera ndili wachipere ndithu. Pano pano makhala kwa Nkhonya kuno, kumene ndakhazikika, kumene sukuli madziko anga. Chabwino ndiye taona kuti muli ndi company imeneyi Crispin Metal Works. Tatifotokozerani kuti mwina zisanafike pamene papa tiuzeni mbiri ya maphunziro wanu kuti mwakhala kutiko skulu mwaphunziranso kuti. Okay. Menda nenera kuti watu ndi kuchenza, skulu naphunzira kuchenza primary. Secondary naphunzira kuchenza community. Secondary school. Nditamaliza pamene ndimapanga zocherera. Zochererazi naphunzira kwa munthu. Timati Mr. Jubek. Amakhala kuchenza na also workshop yawo. Ndamene anandisula. Atandisula kwa zaka ziwiri napeza wale namba ntchito kukeni civil engineering kumulanje. Ngumenda kugwira zaka zambiri, pafupifupi zaka 5 ndili kukeni steel. Kumano ntagwira patapita nthawi naona kuti nayi ndi chosowa kuti ineyo nkhali magwira ntchito. Koma siku lina ndimafuna kuti ndizakhe workshop yanga. Ndimachipemphera chinthu chimenechi, mwachisomo cha Mulungu zinthu zinatheka. Pamene masegula workshop yanga ndikumapanga business imene. Chabwino ndiye mwina kungobwerera mbuyo pang'ono mungatifotokozere kuti mwina zinali zaka zake ziti munali ku skulu ndipo ntchito imeneyo yocherera munayamba muli ndi zaka zingati? Ntchito yocherera naphunzira ndili zaka 17. Wanamaliza ndili zaka 18. Chaka cha 18 chomwecho ndinayamba ntchito keni civil engineering. Zinali zaka za 2006. Ndinayamba ntchito. Kuphunzira ndaphunzira 2004. 2005. Tungokamba kuti Crispin Metal Works amapanga zocherera. Kuchererako inuyo mumaucherera zichani imene maphunzira kucherera zichani? Okay, kumene ndinkaphunzira anatiphunzira kupanga ma window, ziseko, ma door frame, magedi, makasu, nkhwangwa, makaliyala, akasemasema, ndi njinga. Komano nditamaliza mwe kukayamba ntchito keni civil engineering kumenso ndinatenga experience kwambiri. Kwa ndikapanga mipoto, mbaula, mipoto, zimene amagawa m'masukulu a Mary Mills. Ndiye kumeneko ndakhala ndatenganso experience ina. Nkona ndinalimba mtima kuti ine apa pano nditha kuyima pandekha ndikukhala ndi workshop yanga. Ndiye mutapita ku ntchito no mwachita maphunziro anu kuchenza mwabwera kuno kumulanje ku Ken Steel. Anakulandirani bwanji kukhala ndithu munthu wamkazi ku ntchito? Ndalandira bwino kwambiri. Munayamba bwanji ntchito imeneyo? Munalembera kunatoka vacancies zinakhala bwanji? Ndinalembera. Nditalembera zinapezeka kuti abwana eniyo Mr. Kenny kunalibe. Koma tinali ndi abwana ena ang'ono awo timati Weston Chilewe. Anantuza kuti abwana palibe koma kada iti apasi. Abwana wataona komanso wataona kuti munthu ndi mzimayi. I think anakukhala ni moyo kuti andithandize kuti munthu ndimuthandize. Tionenso kuti luso lake
Rodani ndalandimba ntchito 2006 pa 1 November pamene ndinabwera kuzayamba ntchito kumulanje kwa chiyambi chopezeka kumulanje chinali chimenecho tsono ntchito mwayamba mugwira ndi azibambo mukamva bwanji? ndinkamva kuno naye kwa azimayi awiri ndiye ndikalimbisana ndi nzanga wina yeso anali kamuti Hilda Mati nayeso anali olimpikira kwambiri ndisambira amandiphunzitsa pa kampani yona ndi anthu ambiri koma mkazi anali weke ndere ntapita tinakhanga ndi azimayi awiri ndiye tinkalimbisana ngakhale kumene ndinapeza nyumba ya renti ndinapeza kufupi ndi kumene nyumba yake imakhala ndinali munthu wabwino wachikondi alandilandira amandilimbikitsa kundiphunzitsanso zinthu zambiri chabwino. Ndiye anthu amayona bwanji ntchito ya zotcherera ambiri mwina kumaganiza kuti ndi ntchito yogwira anthu amuna azibambo kunjaku mwina anthu amakuona ni bwanji ndipo mazilandira bwanji? apopo ndizoona anthu amapanga amanena chifukwa kuyambirira kwenikweni sana ndikuphunza ndili kwauza agogwa ngaifaneyo amene ndakulanda agogwanga kwambiri amene andilera mayi anga anamwalira ndili wang'ono kwambiri ndandira ndagogwanga ndi ndikwauza kuti agogo ndifuna ndiyambezi sindinagwirizani ntchito zimenezo nzamuna usayambe zimenezo wanachita kulimba chifukwa ineyo ntchito imene moyo wanga umafuna basi ndipo ndinauza ine ntchito imene ndingakwanise ndimene papita kwa nthawi agogo aja anavomereza kumabesuta masangalala nazo nditabweranso kumanje kuno anthube amatiyang'ana tikamagwira ntchito tikavaza ma working suit zija anthube amakhala nafe chidi kumatiyang'ana kuti kodi ndi mzimayi kumene tingagwira ntchito kusamasankha ntchito pagwira ntchito yofanana ndi azibambo samasankha ifama maono ta munthu ngati wabwera kuno ndiyoti wazithemba chidu chinachokera pati cha zotchereracho sindimadziwa ndimaona kuti ndimayitanidwa chifukwa zimangotisangalatsa anthu amaotcherera zimangokhala ndichito anthu amaotcherera ndere zimangondisangalatsa basi pamene ndinapanga mafunzo anga amati ine ntchito imene ngakwanise ndiotcherera chabwino ndiye mwagwira ntchito zaka 5 kwakeni mwatsiriza mwaganiza zoyamba business yanu munayamba bwanji business yanu? Business yetu nayamba muvuta kwambiri komano mulungu ndamema muthandiza munthu ukakhala kuti ndicho sowa kumpempha mulungu amakuthandiza panthu amene ndingayamba ntchito ndibe china chilichonse ngakhale machina amene ndinayambira workshop analobwereka nalibe machina wano mwachisomo cha mulungu zinatheka ndinali ndi welding machine koma grinder ndinalibe ndi tina ndinalibe welding machine njira imene ndinapezera welding machine imeneyo kunchito kumene magwira kwa matipa samwayi wa maloni pachaka matenga loni nde namati akatenga maloni aja amakamangira nyumba ena kugula njinga ena kugula zinthu za kumtima kwawo koma chifukwa tinene ndicho khumba imene ndikatenga loni ichi kumasunga ndiye nditasunga ndalama kwa zaka ziwiri ndi ndankolanga Mr. Crispin nthawi ino ankapita ku South Africa ndiye ndinapempha kuti andine ndalama zifamwe andigulire machini mwachisomo cha mulungu andigulira machini ndikundipasa kwa nthawi ndimasiya ntchito nkuti zidazisakwanira ndiye ngati grinder nachita kupanga haya kwa munthu kuti ndikakhala ntchito ndigwire ndikaliyo ndipase ndalama kwa mwachisomo cha mulungu ndapeza grinder yanga chabwino ndi mmene tikuchitira mu program yathu ya amayi tingathe pamene tikucheza ndi Zione Crispin omwe ndi eni akenso a Crispin Metal Works. Mwayamba business yanu mwayamba movutikira chiyambi nthawi zonse cha business chimakhala chovuta makasitomala anayamba kubwera ndi tuma kukhulupirira kuti tikayitcheresa zinthu kapena akatipangira zinthu zathu mayi uja muno kwino komanso ngati mungathe kukumbukira mutuze customer oyamba amene simungamuyiwale kuti iyaye awaka yawina customer oyambirira anali Mr. Galunga amakhala kuntunda kufomo amagwira ntchito kwa giraja manthamira anapuma komano kuyambirira zinkavuta kwambiri kuti ndipeze makastoma ndakuyamba kumene business ndi pamalo a renti anthu sakundiziwa ndiye chimene ndinapanga ndinkangopangako mitengo yomverera kuti anthu asathawe apanga mitengo yabwino
komanso mapanga katundu wa quality ndiye zimene anthu zamba kumakoka kuna zimajetu kumaisesa kwa kupendera liko anatipusa kuya ntchito ya quality sino kumeja soma kwa ntchito za chiduli ibe ntchito za chiduli anatipusa kuya ntchito mwa quality komanso naphunzira kuzambiri khala buno ndi anthu imathokoza kuti ndinafika kayi kumene kunja ndisana ambizanga chifukwa ndakhala nangofikira mwina moyo kanakhala uvuta kwa moyo nakhala upheka chifukwa choti kumene naliko ndinaphunzira zinthu zambiri patula ntchitoyo anatipusaso chikhalidwe ndinga makhalidwe ndani nde makasitoma akuvuta chonchija panapita nthawi ndito ena pamene ndimaona akubwera njinga choncho zinthu mwezo ndizamba kuyenda zamba kuyenda ne pamene Mr. Kalunga mabwera ndimafuna mawindo ndimanga nyumba yanga ndapangira mawindo ndapanga mawindo wacho zambe zoti abusa ena ake timati angolo amakhala pagulumba ankamanga chechi auta zimaiti mawindo wapanga bwino anabweraso ndi yani mapanga no kanthawi imeneyo kapena mapanga ndeka sizikanatheka soli ni mulembe nyama dangana mulipira jani mapanga ndeka mapanga ndeka basi okay mapanga ndeka ifa sizikanatheka kuti onkhale nyumba imene makhaina ali alenji sizikanatheka kuti workshop imene mapanga lenji ndipire drama kunyumba ndipire drama mwaso ndikhaenda wa ntchito ndi mmene moyo lalili sizikanatheka yabwera tenda yakuchalichi ndaigwira chimodzimodzi ndapanga mawindo wacha basi napasa inayo kenako pamene wabwera enaso kuti tiapangireso mawindo mati Mr. Kumbanyo ainake afriendly pantunda napangira mawindo anasangalasidwa kenako munthu wake anapita kwa Kumbanyo wakaona mawindo awacha akuti mwapangisa kuti akuti anzimayo ne mandipangira tuka ananiso akandipangira basi napeza pang'ono business yamba kutani yamba kukula anthu andidziwa chabwino zosangalasa ndithu zopasa chidwi nde timadziwa onena kuti yayi pali mayi uyu amapanga zinthu timaonapo zinthuno zambirimbiri pamene pacha madeski zimadoor frame zitengedwa zipita pano business yafika pano panopo business kuvuta chifukwaso chamene ziko athu tikuyendera zinthu zikuvuta komabe timakhala kuti anthu ife ndi makastoma athu amene amatipasa ntchito kuti zigwirani nde makastoma jakhala ni ntchito amatikumbukira kutipasa ntchito zagwireni ntchito basi timakhala tikugwira ntchito ndi anthu aja sikuti timafika pokhaliratu kuti tilibiretu ntchito timakhala tikupezeka chabwino koma sizikuyenda ngamene zimayendera kalekale ndoti business imene mwakhalamo zaka zingati mukupanga nokha ngati Zone Crispin munthu payekha usati ngati kuntchito komano ngati Crispin Metalworks sitokha zaka 17 mukuyithamanga business imeneyi pamene mwina mukuona kumene mwachokera ndi pamene mwafika mungazifotokoze bwanji nokha kuti Crispin ikupanga zotani ikupita kutsogolo ikupindula ikupita kutsogolo ikupindula komanso ndi masomphenya amene ndifuna kuti ndipange kutsogolo ndifuna ndikhale ndi workshop yaikulu kwambiri imene ndizigwira ntchito ndangoyambapo mwina maona kuseri ndangoyambapo kumanga workshop ina komano ndinayinso mapulani kuti ndimangiso workshop ina konkuno ndifuna kujako malo ndochepa komano ndifuna nditamanga kunoko malo amene kwaonapa ndifuna pakakhala workshop yaikulu pakhale maofesi ndi khumbo langa kuti ndipange zimenezi kuti workshop ikhale yaikulu kwambiri ndo chifukwa chanili Crispin Metalworks anthu ambiri amapepesa painawo magazi mayi nkali ndi salon shop chanova Rachel Cosmetics Rachel Botica ndi yakuti ino chifukwa ndimona sankha kuti yanga ikhale Crispin Metalworks okay chabwino Crispin ndi yagogo anga amuna amene anabereka mayi anga mambo anga anandikana a Crispin James Crispin anauza kuti mulungu wanu wakanidwa komano mwana wake ineyo azembesa zina langa akhala Crispin nde nditakula nalimbesa bizina la Crispin nde naona kuti munthu yena ndionetsera chikondi tamene wandilera ngati bambo anga
naona kuti ya nsamusiye kunja amene akhale mkati akhale ntika amene chabwino Rida Crispin ndi agogo anga bambo awo amayi anga mwana mwalira ndiye makamba kuti muli maplan onena kuti workshop ifike kunoko mwina amene mukuonera program ndi kunyumba kwawo kwa Madam Zone Crispin kunyumba kwawo ndithu koma nonse kunyumba kumene timadziwa kuchatu ife timadziwa kuti nyumba kwanu ndikusewu kucha kuli workshop kucha ayo janasamuka nabwera kuno ifa choti malo andi akume mukuonera ndi mapanga ulimi mapanga ulimi wanthuchi ndiye ndinasamuka kubwera kunoko ndi ndizizayang'anira nthuchi zangazi kuthirira zimandipasa bizo ndichoke kuja ndibwere kuno zathirire ndipite papa nopo ndi makhala kuti ndimayamba ke kuthirira nthuchi kenako ndikonzeke nzipita kuntchito mathirira nokha ayi ndimathirira ndiye kapena komanso kuli mnyamata amene amathira manyowa kusamalira komano kuti muyang'anire ngati mwini wake bwinobwino usadongosowa ndimaneka kuti ine ndikhale kunoko ndiye ndinabwera kunoko kuzakhala zonsezi zikuchitika mu business yake yomweyo yomweyo ndiye kuja sinanga ndikunsewu mphepetere mwasewu kungoyalako khazi pene mwapanga kuja ndi malonda kale ndikuti workshop imene jakubwera kuti asamuka kuno imene jayiphedwa ngati singaphedwe kunoko kukhakongopangira zinthu ngati zinthu zazikunga tilekezo tipanga mageti ziseko chani munthu atipasa oda tibwera tipanga kuno tipenda china chilichonse afuna azatenge timuza zotipita nukatenge warehouse kwathu koma kujako sikungafe pamwini wakashopu pamene pacha pamene pachaso mpano ndi pacha chabwino chiyamike kwambiri ndiye moyo ukuyenda bwanji mwakamba kuti business kusistika pang'ono komabe oyimba ena nayimba kuti kaya sitatani koma maso mpenya asafe inuyo mukamakhala pa nkhani ya business mumafuna mutafikira pati ndayankhula nthawi chayo kuti ndimafuna nditamanga workshop yaikulu kwambiri imene zakhale ndi zinthu zambiri zosiyanasiyana maofesi malo ogwirira ntchito maso malo osungira katundu ni khumbo langa kuti zimenezo zitakhala kuti zachitika ineyo ndili muno ilipo kampani yake imene mumati nditafika paja yakwambiri kaya mtawuni kaya kulilongwe kumzuzu kaya kumulanje makampani ndithu alipo koma ndinkasirira kwambiri temu koma temu panopo inati inali kampani yaikulu imene amapanga mabode zimaterera zamatraki apanga zinthu zosiyanasiyana zikuluzikulu achita Mike Trading Ken Steel Engineering makampani ameneneyo amandipasa chidwi kwabe ndimaziwa kuti siku lina mulungu azandithandiza ndizafikira khumbo langa lizakwaniritsidwa ifanire ndimalimbirira magwira ntchito molimbira ena kumati apo ti ndizimayi ameneyo misika simavuta amaona polowa ndipo tuluka sinthu ngati zimene zimathana naso bwanji popeza mwakamba kampani yanu pala nyamata amene mugwirira ntchito inunso mukuoneka musakisisino misika kanda nyamatawo amene amasaka misika sitikudziwa kuti pamene pamaziyendesa bwanji timaziyendesa bwino kwambiri timangoyenda makomo imene mukumangidwa nyumba anthu akumanga nyumba basi mafika umene muzayifenda kuti timapanga zakuti zakuti wazakhala mukufuna kuti mupeta kumangeni mawindo madoor frame mutha kuzatipeza siya namba anthu ena amatitana ena amakhala kuti ali ndi anthu awo amene amatani amagwirira ntchito suti ndikonse pamene mapita amene timayandira ntchito ena amangoti pasa ntchito ifati tinapanga kale zina amazoti atikapasa kuti zinthu zathu ziyenda satidyera ndalama ntchito yathu sokumayikhaya koliti ndiyena anangoti zolowera ena sota kupasa business amakhani moyo wansanje kuti amene tikampasa business ndekuti atukuka amakati oti akupasa business amatha kupasa business yati apasa anthu ena achakuyiononga ndikuzakuza kuti atinapanga zati kumanthu sizinakhayi ndita bwana muzatikonzera iyo kumazikonza zinthu zazoti anthu ena adani aononga chabwino pamene tikupitirira ndithu ndi programu yathu mwakamba nena kuti mumafuna mutazafikira patali ndithu koma poti business imene ikuyendesedwa ndi mkazi ndi mavuto anji amene mumakumana nawo mavuto amene makumana nawo kwambiri ndikukwera kwa zinthu umatha peza tolandira oda kuti upange chinthu uli mkatikati kuti mwina munthu chakupasa deposit kupita kuti ukaode katundu kapeza kuti katundu wakwera ndezi makhala zovuta soti umuze mlije famu chamata tinakambirana
ndizimakhala kuti zimakhala zofuna ifombe zoti kuwesa ndalama zako ukachamaimwena kupeza customer wabwino oti amatha kukumvesesa kuti ababa zakwera zinthu zakwera. Okay. Ngati nzima ino kuti munakhala pansi kunena tazo zonse zinthu zochitika mwina anthu akundionera kuti ndine mayi pa business pano simunakumanepo nazo chifukwa amene mwanenera kuti mavuto pa business okuti mwina mwatenga deposit katundu wina pamene mukamalizisa wakwera mtengo ndiye kuti zochitika ndithu zimachitika kwambiri ndi ma business komano kuti ngati ino zimayi kuti nkulingalira kuti thinking anthu apanga zimene ziziwefota andionelera ndine mkazi izo zonse zimalephera kwaona munthu umanika kuti wewo ulimbe mtima uvomereze chimene ulimbe mtima uziyang'ana kusukulu ngati siulimba mtima ndiye business sichika chabwino. Mwachisanzo ngati mukumbukirapo kuti mpana kupsya mtima kuti koma ine nakhala mmuna komata kutere foti mwina ndine mkazi chilipo chimene mwina kumana napo nacho zambiri zimachitika koma timangozitaya chifukwa kuti uzitengerere sizingaende. Chabwino. Iyayi tikupita kumapeto kwa programu yathu imeneyi ya amayi tingathe ndiye mungamulimbikise chani mwana wa msikana pa nkhani ya ntchito zamanja ngati zotcherera zimene nomagwirasi? Inetu ndingalimbikise asikana ngakhalenso azimayi kuti ntchito yamanja ndi ntchito yabwino chifukwa kuti ndi ntchito imene umalowa nayo m'manda palibe munthu amene angabweza kulanda luso lako. Okay. Ndiye tikuyena kuti tisagwe mphwayi tiphunzire mulungu amathandiza munthu apokhapo kwakhala kuti wayesedwe. Ndiye kuti munthu kulimbikira kumaso kuziwa chimene uli kuti ineyo ndi ndani ndifuna chani wakhala kuti ukulimbikira kuziwa chimene ukufuna zinthu zimayenda komanso mulungu amakuthandiza zimakhala bwino. Atsikana ambiri ndi amayi ambiri aphonya pena ndi pena tabalalika ndithu kumakhala ndi masomphenya ndifuna kafikire apo koma pezeka ngati mwandime tabalalika tasawakolera ndi masomphenya athu chifukwa mwina chakusadziwa chimene ifeyo tili pamenepo mwayankhulanso mungatitambasulire kuti mukutanthauza chani kwenikweni kuti tikuyeneka ndithu kukhazikika pa chimene ifeyo tili tidzidziwe. Okay. Anthu tikakhala kuti apapanga business zimuzakhala kuti sizikuyenda timataya mtima timasiya ntchito ija kuyamba sukina kwayisa sukina ndiye mawezo zoti chipinja sisukuyenda amakhala munthu osakhazikika wakuyenera kuti ukhale pa chinthu chauchika kamiri kwa nthawi ndithu uone kuti chinthu chindipita nacho pacha ndeti zimayenda zinthu chifukwa amene ndakuwuzani kuti nasegwa workshop zinthu sizimandiyendera makhala movutika kwambiri mavutika kwambiri komano nakakamira ifane madziwa kuti ineyo ntchito yamanja ndimayidziwa nayikakamira ntchito ija mpaka makomo anasegula. Nkhani yayikulu ndiyoti pamene uli misi ndiyambirira uzigwira ntchito ya quality panthu panopo zinthu sizakale zija panopo moyo unapita patsogolo ndipo anthu amangobwera muna ndi foni tikuonesa ise ndifuna chilunga chichi ndiyo maneka kuti iweyo wapangire chinthu chimogwiza ndi imene anthu achakufuna aonesera komanso chilungamo osadyera ndalama zako kwakupasa deposit ya ntchito deposit zoti iwe ndalama wadya anthu achasa amauzana amene uja apanga zako amene uja amapanga zako zimayenda. Chabwino ndi zinthu ziti zimene mungaloze si nyumba ndi kuti kuchokera ku business yomwe yotcherera ndichira chiti chimene mwina mungaloze kuti inetu kaya ndi farm yanthu chi gali motoso iyi si kuwotcherera komweko chabwino ana masukulu ana masukulu onse oyamba anaphunzira anatatu anyamata awiri wamkazi mmodzi oyamba anamaliza pamene amagwira ntchito wachiwiri ali ku school form 3 ndi wina wang'ono imaso akupita ku school. Chabwino mwatchulitsa kwambiri mukayankhulayankhula koma mulungu mumapita ku charity mpingo wanji? Seventh Day Adventist. Okay. Ndineso maya dole. Siyamike kwambiri ndi mmati mukakhala makondo panga chani? Ndiyakonda basi makonda wakukhala pakhomo kupeza ndi ananga kuwalimbikitsa mene moyo umakhalira komanso kuwaphunzitsa ntchito anangonse anyamata wamathapo otcherera. Chabwino. Naphunzitsa ntchito nawo zoti
zamawa sizimaziwika ngati inenso muziwa ntchitoyi kuti muzayiyendese pamawa ine kulibe simuzakwanisa pamunena kuti ziziwa ntchito ndonsewo Akuwotcherera. yamadziwa kuti takwirana ku nyumba kuti ayi asangalala tizaphike chani makonda jambo chocha ndi kwani ungothira tomato sinake khali yakulamisa oho mayi amene mungatsekere program yathu ndotani pankhani yolimbikitsa ndithu amayi ndatsikana omwe nkhani imene ingasekere programu ndingolimbikitsa anthu kuti amene amakhala ndi mphwayi kuti ani chakuti singapangi atha kutha angati komano kwambiri ndikuyikako chidwi imene ndanenera muti kuti kuyenda kukhala munthu wachidwi wopanga zinthu komanso kukhale munthu olimba mtima chifukwa pali mavuto amene munthu umakumana nawo kwambiri pa ntchito izi zifate ntchito zachimuna kunyozedwa anthu kukuderera kukuonera pansi kuti uyu sangapange chinthu wakhala kuti ukupanga chinthu muchati chikutheka anthu kumakupondereza kuti usapite patsogolo nde chafuna ngoyikapo moyo kulimba mtima mulunguso patsogolo chabwino ndi mmene tikutachezera ndi mayi Zone Crispin mu program yathu imeneyi ya amayi tingathe tichoke tikumvera nyimbo yanji Don Williams you are my best friend akuti tichoke malo ano tikuonera nyimbo imene ya Don Williams you are my best friend ineyo dzina langa ndi Rachel Joshua ndalimbikisika ndipo ndasirira kwambiri ndi chidwi komanso luso ndi mmene amene wa Crispin Metalworks ali nalo popanga katundu osiyanasiyana kudzera ndithu mukadaulo wa madamu amenewa omwe ndi ine yake kampani imeneyi anayamba okha ngati munthu mmodzi mpaka nandu kumalemberapo anyamata owathandiza kwanditsa ndithu kumanga nyumba zingapo ali ndi magalimoto ndithu kuchita zitukuko zosiyanasiyana kudzera mu ntchito zimenezi zowotcherera ndiye mmene ndanenera tiphunzirepo komanso tilimbikitsike tsiku linanso tizabwera kwanuko tizamve kuti ngati mayi nanunso mukupanga chani taphunzira pakuti amayi nafenso tingathe dzina langa ndi Rachel Joshua ndithokoze kwambiri sonzanga amene watikonzera program imeneyi Joe Somera oposaposaso amene watiyendesa kuzafika malo ano Melina Pearson mwakoma nonse Warden led the prisoner down the hallway to his doom. I stood up to say goodbye like all the rest, and I heard him tell the warden just before he reached my cell, let my guitar playing friend do my request. Let him sing me back home with a song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. I recall last Sunday morning, a choir from off the street came to sing a few old gospel songs, and I heard him tell the singers, there's a song my mama sang. Could I hear it once before you move along? Sing me back home the song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn